Sum hi itoh agim a ihol le a value aman lut dan akihe jeng in. Ya. Sum imu dan pa hi abai a, lou le, imo mu, imo mu jeng a le, a value kihe behseh lou. Sum value het nom a le ikhut netsah ding, i-ulsa kaisah ding ngai dan hi. Ale iti nagel uvem? Mi genthei, natong a kivah hon a natohna mun a video asem ding, vlog abol ding chu angaina hi nagel se hiuvin lang. Eiti tabang. Mi genthei, gen a kikhai. Kikhaina gen jong hung tan go kit nalai. Kihou chun. Natohna mun a vlog ibol lou, akibol thei tilou ham. Abonchauvin nikho pha, tunin kho hi. Kachangseh a thinglei a che kahin, kachangseh na katong in. Pung 10 ti lai vel a kakipat hitan thing kakal le. Thing atah mo dan dan chu, tuchan kakal a chu. Hichu. Choi ka thing u neo cha cha bou. Chang khat na na tuchan a chu kaga nga ahi. Ale nilhah le hin. Dialogue kanei kit mai thei tun lhah le. Pheng khat na hi 20 ni be le vang chun. Ji yem de dan hi. AK khat cho jong kham mai thei ta. Hinkho hi ar hi jeng e. Chi. Kamanchah. Tua kachung lang, hiche lang kimu lang khu. Kan kal be nalai de. Tui khat ve ga don nge. Nidang le kapa toh kahi jin, tuni chu kapa mun chom a kanu toh natoh hon jeh a chu. Kei kachunga kahung e. Chulai ka kan kal be nalai de. Ai, mai kalhun ding, bantin pang kalhut ding, nisa alep lou lai le. Chulang ma ka kala be de. Sum hi itoh agim a ihol le a value aman lut dan akihe jeng in. Ya. Sum imu dan pa hi abai a, lou le, imo mu, imo mu jeng a le. A value kihe behseh lou. Sum value het nom a le ikhut netsah ding, i-ulsa kaisah ding ngai dan hi. Ale iti nagel uvem? Mi genthei, natong a kivah hon a natohna mun a video asem ding, vlog abol ding chu angaina hi nagel se hiuvin lang. Official ahilou le service nei mi ahilou le gampam a um, foreign a um ho chun foreign a umna mun a mun thupi bia vlog abol ding chu asa alha. Eiti tabang. Mi genthei, gen a kikhai. Kikhaina gen jong hung tan go kit nalai. Kihou chun. Natohna mun a vlog ibol lou, akibol thei tilou ham. Ale, kipan kit tange. Video kakap kap jeng jeh lou, kacha kache comment lou, kache teng le video kakap kap jeng jeh kapa lunghang ji. Hichu video phone a lim nakap ni lhum lhum jeh na cha tong tong lou eiti jeh. Kipan kit tange na. Tua hi pung 1 le minute 1 ti vel ahin tuhin. Beng ani chan na. Kadip di di tai. Mo thu hi. Lai nat nat um jeng hi. Tep tep hi o. Refreshment phat. Tui ka refreshment, tui min sa. 0% alcohol. Refreshment phat kichai. Se chai na di tai. Tuni chilai kai ka lai do. Chilai. Nga kitung teni tu che. Athing kachodoh kham kham e. Tuhin nilhah lang natoh nga phat na hitan tiang. Ilang thei ding kakigo tan. Tua hi village volunteer ho ding. Sijou kalhepa ding ahi. Sijou kiti mana chu, sijou seh seh chu angan a. Atama kihon a, atui hang hop ding hilouvin. VV ho in ne ding. Jeni ka VV ho me ding sijou kalhepa ahi. Sijou kilhe vang ahi. Ipi ham, sijou. Sijou lei la abong kidel di dan ahi. Sijou ngan ahi. Atama kihon a tui hop diu hipoi. Sijou akilhe thei a le. Ipi ham. Te re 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 khat um e ti chu. Het di jeng na le. Sijou lei la. Bong kidel di ahi. Ka video hin vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Hiche channel subscribe bol lou lai nahi ahile lungset tah in subscribe neihin bolpeh in lang. Chuteng le hiche video chungchang thu angaidan nanei le comment jong hin bol in. Tuni i video vet thei chu chen thei tante. Nabonchauvin mangpha.